Andingekhe nditsho uba ndiziva njani ngoba ndithi ndoyicinga. Zifuna impendulo iintsapho zabantwana ababini abasweleke ngomgqibelo emveni kwezityholo zokutya ichips abazithenge kwivenkile yasekuhlaleni kwilali yaseMsintsi eMpuma Koloni. Siyayikhumbula iingane zethu, kunezinto esiyikhumbulayo kuzona. Ingane ngayinye iba nento umzali ayithandayo kuyena. Enye ke kubuza ukuthi mawumiwe yini, ungomiwe ngoba ifuna ukwenzela something. Iintsapho zabemi beli abali-17 nabavaleleke kwimfazwe yaseRussia ne-Ukraine zibongoza umongameli Cyril Ramaphosa ukuba angenelele kwilinge lokubuyisa eli qela. He's not going to tell us here that we can sit here the whole day and ask him questions. He's not going to answer those questions. He's going to have to answer those questions. Uvele phambi kwekomiti yesikhawu epalamente uPaul O'Sullivan nalapho aye wala ukuphendula eminye imibuzo. Sinibulisa emakhaya ukandandambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikiyo olimi lwezandla. Zifuna impendulo iintsapho zabantwana ababini abasweleke ngomgqibelo emveni kwezityholo zokutya ichips abazithenge kwivenkile yasekuhlaleni kwilali yaseMsintsi eMpuma Koloni. Kuvakala ukuba kwangamininye aba bantwana bathe baphiwa amagwinya kwalapha ekuhlaleni zekamva bakhala ngezisu ezibuhlungu zebaleqiselwa kwisibhedlele iCecilia Makhiwane. Kungoku nje ivaliwe ivenkile bebethenge kuyo ezi chips. Bakhala izimantshiyane abazali bakaliqhawe oneminyaka emine nanjengoko bezama ukwamkela ukuqhuzuka kwelinye iwele emveni kokuba uliqhawe ebengomnye wabantwana abathandathu abatye ichips nabazithenge kwisiphaza nesele sivaliwe ngabasemagunyeni. Kungoku nje ukanti iwele likaliqhawe lisindile lona. Sasa kwangomgqibelo ndavuka ndabatyisa abantwana instant batya ke abantwana bahamba bayodlala bobathathu. The phaa xa kubetha oo-11 baqale babuya ndibakhulule ke ijezi kuba kushushu. And ngoku bedlala nje badlala kwalapha esitratweni ndiyababona nabanye abantwana. Afike kungoku lona phaa, it was past 11 if ndisacinga kakuhle ixesha. Athi kumadolweni, mama, njengalona ndimthathe ke ngathi xa ndimfunqula. Athi tyoko ayekelela. Ndithi hayibo, ndabe ndihleli namanye amantombazana. Hayibo guys, utheni umntanam abeseqala usheyika ephuma amagwebu esheyika esiwa nomphefumlo ngoba bese ndibona uba uphefumla nzima. Amagwebu aphuma ngempumlo, aphuma ngomlomo, ugwebu olumhlophe. Ibiza ambulance icaba iyasokolisa ndifuna imoto. Ifike avance khawuleze indibalekise eMakhiwane. Thatha ikhadi nebhetha ke xa ndifika eMakhiwane ajonga ngoogqirha. Xa bemjonga babuyele kum bandibizele ecaleni bathi akalenzanga ixesha. Kungoku nje olusapho luthi lithenjisiwe ngurhulumente ukuba liza kuncediswa ngomsebenzi wokubeka uliqhawe kwikhaya lakhe lokugqibela nanjengoko elinye iwele lilulama esibhedlele. Okwangoku ke bazenzile izithembiso zoba bazawukwazi ukususela uqhuba wonke umsebenzi lo womntwana yoba abantwana bade bayobekwa. Sisalindele ukuva ke kubo okwangoku. Kuvakala ukuba aba bantwana bangeniswe esibhedlele bepenapena sisisu. Usapho lukaSiphosethu oneminyaka emihlanu lona luthi kunzima ukwamkela ukuba umntana walo akasekho emhlabeni nanjengoko olusapho lusithi belujonge lukhulu kumntwana walo. Asiyazi ke eyona nto inobangela uba yintoni na, inoba kanti abasekho abantwana bethu. Nababini ke abasachacha bhetere ke esibhedlele asikeva abakuthiwa bathi bayasayazi ngoba bakabikho right kakuhle. Noba kanti kwenzeke ntoni kubo. But impendulo zona siyazidinga because abantwana bethu asinabo ngento esingayaziyo. Andingekhe nditsho uba ndiziva njani ngoba ndithi ndoyicinga.
ndithi ndomcinga umntana futhi zehle ingembi sidedwa ngoba lo mntana besesijonge kuyo elikhulu nomamakhe sinethemba ngalo mntana ngoba ke bekwazi usidistractor ingqondo yethu bekwazi udistractor umntana noba unomsindo umntana ebekwazi uvela ngothetha into uvela ngoyihleka. Abasemagunyeni namhlanje bathe bayokuhlola le venkile yasekuhlaleni kungokunje akukho bikho umuntu ubanjiweyo ngesisehlo kodwa sele kukho abemi bangaphandle ababanjelwe ukuba neziphaza ngokungekho semthethweni. Iintsapho zabemi beli abavaleleke kwimfazwe eqhubayo phakathi kweRussia nelizwe lase-Ukraine bavakalise intlungu yabo ngethuba lenkomfa nonondaba nalapho baye babongoza umongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa kuba angenelele kulo mba. Sicela usilekelele baba, babuye bephila noma makungekalungi baba wethu president wethu, sicela bakhishwe kule war zone, kulama danger zone abakuwona, babeke endaweni enokuphepha ngoba into ababhekene nayo abayazi. Siyacela baba wesizwe silekelele, siyanxusa ngazo zombili. Aba bazali bathi bayabakhumbula abantwana babo kwaye kubuhlungu kakhulu kubo. Siyayikhumbula ingane zethu, kunezinto esiyikhumbulayo kuzona. Ingane ngayinye iba nento umzali ayithandayo kuyena. Enye ikubuza ukuthi mawumiwe yini ungomiwe ngoba ifuna ukwenzela something. Ma ulambile yini ungalambile ngoba ikufuna ukwenzela ikhombisa ukuthi umama. Kanganani baba wezwe ingane ezu7 abazukulu bami ngingababoni, amadodana ami ngingawaboni. Ma WhatsAppile kwahamba uthi kodwa uyagula uthi kodwa Nkosi yami sekwenzekeni. Uqala ujabule masipluthika ukuthi awusekhona umphefumulo wengane zami. Sekutholakala ukuthi into okuyiyona bebeyizele lapha ayiseyona and okufanele bakwenze lapha abebekade bengakulindele bengekho prepared ukuthi siyobhekana nempi, but njengamanje basempini bayalwa. Okuzoba buhlungu kakhulu kuthina ukuthi ngakungcono mhlambe balwela elethizwe noma balwela owabo umndeni, but balwa impi ongathi abahlangene nayo. Akekho noyedwa wabo wazalelwe e-Ukraine, akekho noyedwa wabo wazalelwe eRussia, but manje bayithola sebelwa impi yalaba bantu. Okuphinde kube buhlungu kakhulu kuthina njengomndeni ukuthi laba bantu bayibala lethu bangama-Afrika njengoba belapha ya i-treatment abayithola ko-commander babo-ke labo base-Russia iyafana ne-treatment ebitholwa umuntu la e-South Africa ngesikhathi sobandlululo. Amalunga phezulu kumbutho MK yatyelele ikhaya likaBholana namhlanje eGqeberha eMpuma Koloni. uBishop Bholana wakhokela ibandla lakhe iminyaka engama-25 ukanti izolo umongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa betyelele olu sapho. Well, we were sent here as a delegation by President Jacob Zuma, the leader of Mkondo Wesizwe Party, to come and convey his sincere condolences to the family, to the new leader of the church, and to the congregation at large. But also, and more importantly, the President has sent us to convey his congratulations to the new leader of the church, hoping that with his broad shoulders, he will be able to carry all of us, the entire nation. They've had a very long relationship, and the fallen hero has had an immense
influence on the struggle. And the church, for the longest of time, has served as a haven for those that were activists in the past. His leadership, the fallen hero's leadership, has been one that is beyond description in terms of understanding the social dynamics and the social justice, the activism, and he's just been wonderful. So our being here, representing President Jacob Zuma, is to say farewell, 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 my friend. Uvele phambi kwekomiti yesikhawu epalamente namhlanje umphandi nzulu ozimeleyo uPaul O'Sullivan. Le komiti iphanda izityholo zolwaphulo-mthetho kwakunye nongenelelo lwezepolitiki kwinkqubo yobulungisa esipoliseni. Ubungqina bakhe buza kuqhuba de kube ngomso yaye wenze isicelo sokukhululwa ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa kuba ayokucambalala ngenxa yesigulo somqolo aphila naso. We need to make it very clear as a committee that is going to answer every question presented before him here. He's under oath. Amalungu ekomiti yesikhawu epalamente avakalise ukungahambisani nokungafuni ukuphendula imibuzo komphandi nzulu ozimeleyo uPaul O'Sullivan ephathelene nemiba engaphambili komnyaka ka-1990 amashishini akhe kwanaleyo enxulumene nosapho lwakhe. Chairman, unfortunately, the criminal element, what they try to do is they try to find out things about you, which is of a personal nature. They want to know, where's your business interests? Where are your children living? Where are your properties? So I've made it clear that I'm not going to be providing any of that information. It's just not going to be advanced. And we can sit here all day and you can ask me a million questions. I will not provide that information. I'm entitled to protect my own personal interests and to protect my family interests. And I intend to do that, Chairman. Usihlalo wale komiti ubhebhethile sithi umkhwa wokungafuni kuphendula imibuzo ebuzwayo kwingqina ikomiti ayizukuba nandawo yaloo nto yaye uka-O'Sullivan unyanzelekile ukuba aphendule yonke imibuzo ayibuzwayo. What we will not allow here is for you to prescribe what you should be asked and what you should not be asked. For now, there is no question that has been put to you. At that stage, when those questions are put to you, I want you and all of us to proceed with the same understanding that questions are going to be asked here. Questions have been asked with all of the witnesses that have appeared before this committee. Le ndedeba ke ikwaxelele ikomiti okokuba umongameli Cyril Ramaphosa wayengomnye wabafundi bakhe ababeqeqeshelwa umgaqo-siseko ngaphantsi komthetho wamalungelo oluntu. Ebuzwa ukuba le ngqeqesho yayigunyazisiwe kusini na uthe, ewe yayiyinxalenye yebutho lesipolisa. Liphantsi lilinge likaThabo Bester lokufuna ukuba afuduswe kwiziko lezoluleko lasebhongweni eKokstad abuyiselwe eRhosi Mampuru okukuze emva kokuba inkundla ephakamileyo yasePitoli isikhuphile kuluhlu lwezicelo ezingxamisekileyo isicelo sakhe nalapho ebecela khona umngeni ngesigqibo sokutshintshwa kwakhe kwiziko loluleko laseRhosi Mampuru asiwe ebhongweni. uBester uxoxa ngelithi ukuvalelwa kwakhe ebhongweni kwenza kube nzima kuye ukubonisana ngokufanelekileyo neqela lakhe lezomthetho kwaye ke ufuna ukuba libhengezwe njengelingekho mthethweni inyathelo lokufuduselwa kweli ziko. Kodwa nangona kunjalo inkundla ithi ayihambisani nesi sicelo sikaBester kuba uyazimela kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata ngaphandle kwamagqwetha. Abazali babafundi bezikolo ezintathu ezikwingingqi yaseMatlahleni eMpumalanga bakhathazekile kulandela umba wemeko yeebhasi ezithutha abantwana babo. Abazali bathi urhulumente woyisiwe kukubonelela ngeebhasi ezilungele ukuthutha abafundi ngokomgaqo-nkqubo wothutho lwabafundi. Kungoku nje babongoza urhulumente kuba aphose umrhaji angenelele kule meko. Bangaphezu kwama200 abafundi abasokolayo ukuya esikolweni. Oku kungenxa yezithuthi ezingakhuselekanga. Abazali abaxhalabileyo bathi ezi bhasi zibeka ubomi babantwana babo emngciphekweni. Amabhasi lawa areyingane zethu mancane ayashota kune overload
nephezulu kokuba kune-overload namabhasi awekho esimeni esi-right. Salinyalelwa zingane ngo-2022 nango-2023. Eshayisana wodwa lamabhasi awabreki, awana moya laphakathi ukuthi mhlawumbe bablowe le windscreen. Yonke into ekhona kunama-fire extinguisher, akunama-safety belt, abantwana noma lini izulu bayama ngezinyawo. Abazali banyanzeleke ukuba baxoze mphini wumbi, nto leyo ibatyabula ezipokothweni. Because abantwana bethu baningi le ndawo lezi zihlukene ila iKasbam la kuneBenicon kune-El Paso lamabhasi alayisha labantwana kuzo zonke lezi ndawo lezi. Then labantwana laba abaneli abantwana bethu abanye bakhona bancane kakhulu for ukuthi singabagibeza amateksi. Kuyimanje nje baye esikolweni ngamateksi, sibagibeza amateksi ukuthi bawubuya ngani lapha esikolweni asazi. Besicela usizo Department of Education. Kumanje abantwana bethu sibagibeze emabhakini. Asazi ukuthi bazobuya ngani. Sizamile ukuthi sisukume njengabazali senze meeting nabo principal basho ukuthi basubmitile kuwe Department of Education yala eMpumalanga. Yindaba ningasiphendula abantwana bethu bahambe ngani manje bazobuya ngani mabebuya esikoleni. Inzame zokusombulula lo mbane amagosa esikolo nabaphathi bezizithuthi aziphumelelanga. Sizamile ukuthi sikhulume nabanikazi bamabhasi. Sahluleka sihamba kuzo zonke lezi zikolo zoyi3. Sahlala phansi nabo principal. Nginayo yonke evidence yakhona but ngebhadi ngisafelwe ifoni. So sinazi izithombe zakhona amavideo nani sihlalile sinama minutes esawabhala kodwa usizwa silitholi. Isebe lemisebenzi yoluntu indlela kunye neziseko zophuhliso belingakaphenduli kwisicelo sethu sokuba liphendule kulomba ngethuba sisiya emoyeni. Ephelekwa ngamaqumrhu abandakanyekayo namhlanje usekela mongameli weli uPaul Mashatile uthe wabayinxalenye yengqungquthela yolutsha nenjongo yayo ikukudakanca imiba efana nentswela-ngqesho, ulwaphulo-mthetho nemilo yamaqela onqevu nebibanjwe eKapa namhlanje phambi kwentetho yobume belizwe kamongameli Cyril Ramaphosa yangoLwesine. All government departments do prioritize programs to support young people in their various programs that they have. But then the president introduced what we call the Presidential Youth Intervention. I know NYDA knows very well the Presidential Youth Stimulus, Presidential Youth, the National Youth Service. All those programs are targeting young people or the youth. Nanguthabile Makhaphela neMozulu. Kakhulu ke Madikela noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu. Mna ke bethuna ke gama ndikuthabile ndiyinsokazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni ke bethuna nantsi kaloku ke iMozulu loyo ke mzuzunu siye siphawule kaloku kuMzantsi Afrika kubanzi iziganeko zemvula nomoya mpela kusukela ekuseni ngomso emini napha kurhatya uphawula ke nawe mzonsundu apha ekhaya noko kubikwa kakhulu ke amathuba eziganeko zemvula zithe xhaxha nje ngamandla futhi kulo lonke elapho lapha kumbindi entshona koloni nasempuma impela ke kuzo zonke futhi ezandawo ezikufuphi nonxweme ndawo kaloku ezifana pha eMonti futhi koGqeberha ekuseni ngamaqondo okutshisa ngo-19 degrees ekuseni babuye ke mzonsudu ekhaya bavale besonga usuku ngomso noko kufudumela kancinana nje ngamashumi nje amabini akhatshwa sisixhenxe ngokubanzi masijongeni ke amaqondo wakho okutshisa phantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona empuma koloni ngamandla ke mbukelo ke kwindawo ezininzi futhi ezizinze kwintshona enomntla lapho ndawo kaloku ezifana phaya koBurgersdorp nazo zonke nje ezongingqi ezikufuphi amaqondo okutshisa pha ekuseni futhi kula 14 degrees okhatshwa zezontshizane kanti ke sebenje futhi kwelapho laphaya eFree State ngamandla mzonsudu ke kumazantsi nombindi kwelapho njengaphaya koBloemfontein futhi kwasekuseni amaqondo wabo okutshisa phantsi lishumi nje elikhatshwa sisixhenxe ngokubanzi ichuncembe nam sijonge phaya ephondweni ke bethuna laphaya entshona koloni ngamandla mbukeli wam ekhaya kwindawo ezininzi nezizinzeke kwimpuma namazantsi olapho njengaphaya koGeorge kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bevuswa kula 20 degrees kanti ke sebenje futhi ephondweni laphaya eNorthern Cape mpela ke mzonsudu wam kwindawo ezininzi ezizinze kumantla olapho phaya koQurumane umzekelo kwasekuseni futhi lo maqondo okutshisa phezulu ngomso emva kwemini besonga usuku ngamashumi mathathu nje abe nanye kanti ke iMozulu zeyenje phaya ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla mbukeli wam ke kumazantsi nentshona elapho ndawo kaloku ezininzi futhi ke koBloemhof nazo zonke nje zaziphaluka phaya ekuseni nguye kaloku la 17 degrees ekuseni ngomso kanti ke benje kwelapho laphaya eGauteng apho
esikhoyo ke thina ngawo kaloku lo mzuzu mpela ke kumbindiwe lapho nophaya ndawo kaloku esifana phaa ko-Springs ngexesha lasekuseni futhi amaqondo okutshisa wabaphantsi lela shwimi nje elikhatshwa sisithandathu nyuka nam ngokubanzi sijongeni bethuna ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla mbukelo mekhaya futhi ke kumazantsi nentshona elapho nendaweni ezifana phaa koothabazimbi ekuseni amaqondo okutshisa phantsi lishwimi nje elikhatshwa sisichembe kanti baphila ngolu hlobo phaya empumalanga ngamandla phaa kumantla futhi kosikhukhuza umzekelo kwasekuseni qaba ngamafu mpela phaya ngo-20 degrees umaqondo okutshisa ke aphantsi vuma apha ekhaya ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu Natal impela ke kwintshona yelapho nophaya koNewcastle kwasekuseni futhi zikhona ezo ziganeko zezo ntshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa sekuseni ngo-7-10 degrees mna ndikuthele kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.